Lar kuɛn Kuoth tɛth lɔaac kɛ ɣöö cɛ la kam thaak ɛmɛ kɛ ɣöö bä yɛ ŋiɛc kɛ riet ti̱ti̱ kiɛ kɛ banɛ thok nath tin bi jɛ jak kɛ ɣöö dee kuɛn kɛ thok nath mi ko̱k ko̱k. Ɛn mɛn bä yɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛ guäth banɛ da̱ŋ diɔ̱k kärɔ̱ kä rëë banɛ kɛnɛ banɛ yual. Ɛn ba banɛ ruac kɛ kui̱dɛ ɛ a. Ɛn ba mɛ cɔalɛ a. Ba dɔ̱diɛn ɛmɛ cɔalɛ ɛ. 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 Ba mɛ cɔalɛ a. A. Ɛ jɛn kuën a la kuɛn kɛ kɛ. Mɛn go̱o̱rɛ lo̱ŋ ɣöö banɛ ŋa̱c ɛ dɛɛkdiɛn ɛn ɣöö ɛŋu la dɛɛkdiɛn ɛn. Ɛn a kɛnɛ ɛ kɛ a, ɛŋu la dɛɛkdiɛn ɛn. Banɛ tok kɛ a, ɛn a bɛ riet tha̱a̱ŋkiɛn tin la a la̱th kɛ thi̱n bä kɛ gɔ̱r. Canɛ jɛ tok. Ka, a, la, kal. Kal ŋäc kɔn ɛ a ti dɛr mɔ ti kɔn kɛ mi cɔali kuat. Bɛ gɛr kä keyboard kɛ tɛcɛ bin ben dɔ̱diɛn. So keyboard bɛ gɛr thin ɛ keyboard thok Nuɛri, ɛ jɛn keyboard mi ca lat cɔali Nuɛr keyboard. So dee raan ni use bɔ mi go̱o̱r raan. Ŋot kɛnɛ ni wä dee wecdan ɛlɔ̱ŋ duŋ jɛn yuɔth mɔ luäk ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ dee ji̱ lɛn luäk bä kɛ ti ŋuan. Nuɛr keyboard bi cu gɛr thi̱n, bi cu tok kuat ti kɔn mi cɔali tap, tuar, kulaŋ, nyal, daŋ, buar, talaŋ. Kɛn ti̱ti̱ kɛ riet ti tuɔk kɛ a kɛn diaal. Ti tekɛ luɔ̱ni, kal, kuat, tap, tuar, kulaŋ, nyal, daŋ, buar, talaŋ. So ɛn riet mi go̱o̱r i̱ riet bi ŋa̱c ɣöö to ɛn a kɛ ban ti kiɛn la gɔ̱a̱r kɛ jɛ mɔ. Ti̱ti̱ ɛ kɛn tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ɣöö go̱o̱r ni ɣöö bi rɔɔdu ŋi̱eec kɛ ɣöö di kuën a kä di yiëë ŋa̱c. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi a bi cu ŋa̱c ɣöö ban ti̱ti̱ ɛ kɛn la tuɔk jɛ la jɔw a kä la tëë rɛydiɛn. Banɛ wä kä ba kiɛ rɛy bakä a kä mi cɔalɛ ɛ. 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 Bä kɔn cu moc kä ɛ tëë mi cɔali kɛn. Kɛn. Kuäär. Bi kɔn wä kä banɛ kɔ̱kiɛn kɛ gɔaa wä to bi kɔn car bä. Bandiɛn kiɛ rietdiɛn dee ɣä, dee jɔw ɣä kɛ dee liŋ thi̱n ɔn. Canɛ mɛn wä kä mi cɔali kiɛr. Kiɛr. Kiɛr kɛ jɛn ti la ti rɛy wecdan ni wec Nuɛri cɔalɛ kiɛr. Ti kɔn mi cɔali biɛm. Kiɛ biɛm. Ti kɔn mi cɔali luɛr. Nɛmɛ ɛ kɛl mi luäk kɔn ɛlɔ̱ŋ ŋuan kɛ. Duŋni ɣöö kɛn kɛ kuäär kɛ kiɛr kɛ biɛm kɛ luɛr. Ŋuan kɛ ɛlɔ̱ŋ dee kɔn wä kä läär. Mi lar duɔ̱ɔ̱r cɔali läär. Dee kɔn wä kä mi cɔali rɛl. Rɛl ɛ kɛn ɛ kɔn tin naŋ kiɛ tin jal kɛ riɛm puɔ̱nydan, rɛy puɔ̱nydan. Ɛ rɛl kɛ läär kɛ luɛr kɛ biɛm kɛ kiɛr kɛ kuäär kɛ kään. Ŋuan kɛn duŋni ɣöö ɛn pek ɛ tɔɔt ɛmɛ ɛ jɛn pek ɛn daan ɛn dee rɔɔd ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ɛn mi ci ɛ ci nɛn tëëkɛ di gɔ̱a̱r kɛ jɛ ti ca dee mat kɛ rɛy banɛ kɔ̱kiɛn. Ti kɔn kɛ mi cɔali luäk kiɛ luäk. Ti kɔn mi cɔali tiɛp. Ti kɔn mi cɔali Pɛɛr. Ɛ wee wä. Kɛn. Kuäär. Kiɛr. Biɛm. Luär. Lɛr. Rɛl. Luäk. Lɛ luäk nɛ mi ɛ luäk kɛnɛ mɛ luäk. Tiɛp. Pɛɛr ɛ wee wä. Kɛn ti ti kɛ ti luäk ɔ kɔn. Ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn tɛ kä ci kɔn ɛ ŋa̱c banɛ wä kä ba̱a̱ny jɔak ɛn cuali haa. Haa. Kä ruaadɛ mi kuɛn kɛ jɛ cualɛ ha. Duŋni kɛ thok naath ba cɔli haa. Ɛ baadiɛn dee haa la̱thin kɛ haa ɛ rɛy bakä kä a. Dee kɔn kulɛ tok kɛ baandiɛn. Canɛ nɛmɛ mɛ nɔn. Mɛni nɛmɛ kuɛn. Ka, a, n. Kan. Kan. Mi gɔri i̱ kɛn. Cɛ thuɔ̱k nɔmɔ kɛn thilɛ jɛ. Cualɛ kan. Ti kɔn mi cuali kuar. Kuar. Min danɛ kuäär kä ɣä ci kɔn nɛn kä ɣä. Duŋni nɛmɛ ɛ mi cuali kuar. Nɛmɛ ɛ mi cuali kan. Ti kɔn mi cuali puar. Nhial mi cɛ wun la ti kɛ mi wɔn mi la ben wɔn mɔ la cual kɛ puar gua̱a̱r danɛ kɛn ni dɛn puar. Ti kɔn kɛ mi cuali kan. Kan kɛ ti ŋuan kä min cuali kä kan, kä kan min cual kɛ kan ni ti ŋuan ti ci na kɛn ba cuali kan. Ti kɔn kɛ mi cuali duɔr la kɛn lɛl a diaal bath bä ŋuan kɛ lo̱ŋ kɛ kan kɛ gɔ̱a̱r piny duŋni ɛn gɔ̱a̱r wu kɛ kɛ dee a gɔ̱a̱r lo̱ŋ ɔ dee dɛɛkdiɛn dee yɛ ŋa̱c nɛmɛ aa mi wä piny aa aa. Kä nɛmɛ ɛ ɣɛɛ ɣɛɛ ɣɛɛ. Nɛmɛ ɛ aa aa. Min di lar mi di tekɛ thiec dee a gɔaa ɣöö di comment du kiɛ ruacdu min di lar di yɛ gɔ̱a̱r piny. Ɣän dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Bi Kuäär ni Kuoth te kɛ yɛ kɛɛl. Ɛn mɛn banɛ jek kɛ lesson rɔ̱diɛn banɛ ruac kɛ kui̱ mi cuali ɔ. Ɔ kɛnɛ ɔ. Ɛ kɛn tɔ banɛ ruac thi̱n kɛ tam ɛmɛ, bi Kuäär ni Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ, ci lɔcdɛ tɛth, bia tekɛ mal inɔnɔ.